Se dice por ahí que la primera impresión lo es todo, pero en el mundo inmobiliario la primera impresión es apenas el inicio del romance. Es fácil enamorarse de una fachada bonita o un estilo reluciente, pero antes de dar el sí definitivo, hay que saber mirar los detalles que no siempre aparecen en la foto. Porque aceptémoslo, comprar una casa es una de las decisiones más grandes de tu vida, y nadie quiere sorpresas desagradables después de la firma de la escritura. Y ahí es donde entramos. Nuestro trabajo no solo es mostrarte paredes y techos. Nuestro verdadero valor es ser ese ojo crítico, darte nuestro punto de vista, con toda sinceridad y experiencia. A veces, nuestro trabajo es encontrar esos detalles que quizá no ves en la emoción del momento. Por eso, aunque la transacción parezca simple, siempre te vamos a aconsejar que te apoyes en expertos que analicen la situación física real de la propiedad, porque la transparencia es la base de una buena inversión. Dicho esto, queremos que pongas mucha atención en lo que tenemos enfrente de nuestra cámara. Estamos nuevamente en Riberas del Pilar, visitando una propiedad que rompe esquemas, fuera del común predominante, pero eso es precisamente lo que la hace especial. Tiene acabados realmente finos y una cocina Wolf que es literalmente el sueño de cualquier chef. Su arquitectura se envuelve y te invita a quedarte. Y no hablemos de la alberca, con solo verla ya te visualizas ahí dentro. Además, la ubicación es privilegiada, con accesos inmediatos a hospitales y los mejores restaurantes de la zona. Es una casa con carácter, moderna y lista para disfrutarse. Así que, con ojos críticos pero con el corazón abierto, te invitamos a que disfrutes el resto de este video tour.